Hnub no koj puas yog ib tug niam tsev uas xav muaj ob theem qhov muag na, es kom koj lub qhov muag loj loj hlaws hlaws zoo nkauj es muaj ob theem qhov muag zoo nkauj li no na? Yog hais tias koj xav kom koj zoo li ntawd no ces koj yuav tsum tau sim lau ntej tso. Yog koj lau koj tsis nyiam, koj tsis txhob mus txiav koj daim tawv qhov muag na thiaj tsis ua rau koj lub qhov muag xiam. Yog hais tias koj lau lawm koj yeej nyiam koj tus kheej, nyiam koj lub qhov muag rau koj lub ntsej muag yeej phim koj lawm, koj mam mus txiav tom qab koj thiaj tsis nkim nyiaj na cov me phooj ywg. Hnub no kuv yuav sim lau kuv daim tawv muag no seb kuv puas zoo nkauj thiab puas phim kuv tso. Yog hais tias phim lawm ib ob xyoo tom ntej mam mus txiav kuv daim tawv muag, es txiav kom zoo nkaus li thaum kuv lau no mas kuv thiaj yuav tsis khuv xim, vim kuv yeej paub zoo hais tias yam no yog yam uas kuv nyiam nyiam lawm, kuv yeej tso tsis tau tseg lawm, ces kuv thiaj li yuav mus txiav kiag kom kuv tsis txhob tau lau lawm. Yog tias hnub no koj twb tsis tau sim lau es koj cia li pom luag tej mus ua los xwb es koj luag zoo zoo nkauj xwb, ces koj cia li mus muab koj daim txiav, ces hnub no koj txiav tau los tsam ib pliag koj mus ncaj lub niag clinic es lawv lam ua rau koj xwb, lawv twb tsis nim xav ua zoo, lawv ntxias koj li nyiaj xwb no ces lawv tsis khev koj li. Ces hnub no koj daim tawv muag tau ib sab loj ib sab me, ib sab cawm ib sab tsis cawm, ces thaum no koj khuv xim koj daim tawv muag qub lawm, vim hais tias koj twb muab txiav lawm ces yuav tsis zoo li qub lawm. Poob nyiaj los koj poob mus lawm, daim tawv muag los tseem tsis zoo li yus lub siab xav thiab. Yog li ntawd no hnub no kuv thiaj xav kom nej los mus sim lau ua ntej, yog nej lau tau zoo nkauj lawm, nej yeej nyiam nyiam heev heev lawm na, txog xyoo lawm tod nej yeej tias ua laj lau heev ces yuav mus txiav, ces thaum no koj mus txiav lawm ces koj thiaj li nqa kiag koj daim duab koj thaij thaij tej lub sij hawm uas thaum uas koj no lau cov dag no rau na, coj mus rau tus thaj maum ntawd ua rau koj mas thaum ntawd koj thiaj li ua tau los mus zoo nkauj, koj thiaj nyiam koj tus kheej na.